Sou, Dir Dammen an Hären, ech giff Iech da ganz häerzlech begréissen zu engem klenge sympatheschen Owend, zu engem Moment, soen ech mol einfach, vun der Solidaritéit, ee Moment awer vläicht och vun der, vun der, vun der Freed an och vum, vum Nodenken, well wann ee Schecke gëtt an et ass fir e gudden Zweck, dann ass dat ëmmer verbonne mat iergendwéi Suergen, déi aner Leit op enger anerer Plaz hunn a wou mir dann d'Gefill hunn, dass mer eis Solidaritéit an eis Hëllefsbereetschaft spille loossen. An ech denken, do soll een och heiansdo kënnen driwwer nodenken, Wat huet iwwerhaapt zu deene Situatioune gefouert, dass mer iwwerhaapt an dëser Situatioun sinn? Bon, dräi Schecken. Today we will have the pleasure to pass or to hand over three checks. Et donc nous avons l'honneur de saluer parmi nous de l'ASBL SOS Faim Madame Christine Pütz, de l'ASBL Médecins sans frontières Monsieur Thomas Kaufmann et de l'association culturelle Turquie-Luxembourg notre ami Nurey Unlu avec le président de l'association Bienvenue à Schifflange. Et ass natierlech dann natierlech och, sinn allegueren eis, eis Frënn hei vun dem, vum Schäffen a Gemengerot a virun allem awer och eis aktiv Memberen aus der asbl Schëffleng Hëlleft. A stellvertriedend fir all déi Leit, déi sech excuséiert hunn, wëll ech hei den, eise Sekretär, de Julien Strasser, et ass haut seng éischt Aktivitéit mat enger Scheckiwwerreechung gewiescht, mee en huet sech misse ganz kuerzfristeg, huet e sech missen ofmelden. Déi Remise vu Schecken, dës Donatioune falen net einfach vun Himmel, dat wëll ech och soen, do ass och geschafft ginn. An ech denken, on peut également dire que c'est un signe de solidarité de ce qui se passe aujourd'hui, it is life solidarity, I think you agree with me. Eh bien, et je suis là avec l'écrivain et journaliste paraguayen Augusto Rosa Bastos qui a écrit Notre esprit humain exige sans délai la solidarité et l'union entre les peuples et les nations au-delà des différences qui pourraient les séparer. Jo, ech mengen, Dir Dammen an Hären, Solidaritéit ass ëmmer nees wichteg an ass ëmmer nees gefrot. An ech si frou, dass eis Gemeng zanter Joren, méi wéi 20, Schëffleng Hëlleft besteet elo 20 Joer, mee doriwwer eraus sinn och scho ganz vill Actions de bienfaisance an Actions de solidarité gemeet ginn, dass als Gemeng u sech, dass mer eng ganz Rei vu Veräiner, awer och Privatleit hunn oder op soss Plazen, dass eng Philosophie vun der Solidaritéit no bannen am Land, no an der Gemeng selwer an och no baussen, no bausse fonctionnéiert. An als Beispill wëll ech einfach nach eng Kéier soen, vue dass si och d'Haaptträger si vu villem, eis Associatioun Schëffleng Hëlleft soen, qui, suite aux événements tragiques du 26 décembre 2004 en Asie Sud-Est, notre commune s'est spontanément déclarée prête à aider les victimes du terrible tsunami. Pour assurer la suite de cette action humanitaire qui était vraiment une, une action humanitaire et afin de garantir dans toute transparence, l'ASBL Schëffleng Hëlleft fut créée, une association qui a pour objet principal d'œuvrer dans le domaine des aides et des nécessités humanitaires. Les membres de notre ASBL s'engagent bénévoles et cet engagement volontaire mérite le plus grand respect et surtout un très grand merci. Je profite de cette occasion de dire un grand merci à tous les membres de notre association pour, pour leur bénévolat et également pour les actions volontaires. Et je vous invite d'ores et déjà à une festivité qui se déroulera lors de la fête de l'Europe ici sur la place. C'est une fête des cultures où également notre association de Schëffleng Hëlleft est sur place pour servir oui, du bon vin, du, de la bonne bière, également des bonnes, des bonnes soft drinks. Bon. le premier but, donc, c'est la récolte des fonds nécessaires afin donc de pouvoir apporter les soutiens financiers aux pays ou aux gens en détresse. An dofir e grousse Merci. Et ass ëmmer erëm e groussen Défi, fir dat ze maachen. Bon, j'ai parlé qu'on a trois subsides, trois, trois chèques à mettre à disposition. Et deen éischte Chèque, dee geet dann un d'ASBL SOS Faim. Eng ONG, déi zanter och iwwer 20 Joer a méi um gaangen ass, sech mat main forte anzesetze fir den Développement, géint d'Lutte an och géint den Honger an deenen äermste Länner vum afrikanesche Raum. A mir hunn dat als ee flotte Projet fonnt, dee se eis virgestallt hunn schonn d'lescht Joers, an zwar fir am Niger eng Filière du riz opzebauen, fir datt d'Leit do eng lokal Reeskultur kënnen an eng durabel do kënnen den opbauen. Dat war e Projet, dee se iwwer eng Rei vu Joren, zwee Joer, féieren a mir hunn deen als ënnerstëtzungswäert fonnt an dofir hu mer déi 20.000 Euro d'lescht Joers déi 10 ginn a mir géifen haut d'Suite vun deem Dossier maachen an ech wär och ganz frou herno, wann d'Madame Christiane Pütz eis zwee Wierder giff giff soen. Mir hunn iwwerens och nach een anere Projet, on a encore un autre grand projet qui est en train de se faire avec SOS Faim, on est en train de de bâtir ou bien de de réaliser une maison de la solidarité. Vous pouvez peut-être également dire deux mots sur la maison Teranga? Voilà, euh, c'est un grand projet euh, où la commune euh, va également euh, une nouvelle fois euh, s'orienter vers SOS Fin pour euh, euh, donc créer une maison de la solidarité et pour donc euh, inciter, motiver les gens de Chifflange euh, à réfléchir sur, sur les problèmes des pays euh, du monde. Voilà um, done. We all know that last year and also uh, this year uh, solidarity was required. The war in Ukraine demanded uh, our solidarity. Uh, I must say my English is not so good as my Luxembourgish, but um, but you must know sometimes I I, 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 win, I, I will certainly uh, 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 erfannen. Imagine imagine uh, new new English words uh, that's that's new English words uh, don't uh, okay and this year uh, when you stay by the solidarity problems it was a powerful earthquake struck near Turkey's border with the northern and western Syria killing thousands of people and turning buildings into rubber uh, About oder more than 50,000 people have been killed and more than 80,000 injured. This earthquake are estimated to have directly impacted 23 million of people. An och hei hu mer zesumme mat anere reagéiert. Solidarity is not discovered by reflection, but created. It is created by increasing our sensitivity through concrete action, through commitment and honesty, and many were willing to do so. Grousse Merci. Also, Solidaritéit kënnt net vum selwen, dat brauch natierlech Gefill, datt een dat och wëll maachen, an dat brauch Engagement, dat brauch net nëmmen eidel Wierder. An dofir hu mer fonnt, datt mer zwee Projeten oder datt mer zwou Associatiounen, déi direkt sur place intervenéieren, ënnerstëtzen. Mir hunn D'Associatioun, d'asbl Médecins sans frontières, do huet de Gemengerot a senger Sitzung vum zéngte Mäerz eng Décisioun geholl, fir der Associatioun, déi och en Opruff gemeet hat, direkt no deem terribelen, et wousst ee bal net méi, wou een d'Sue soll hinerweisen, mee mir hunn eis fir Médecins sans frontières do décidéiert, fir deenen also e Subsid, fir déi ze stäipen an hinnen och eng ganz Rei vu Méiglechkeeten ze ginn, deene Leit sur place ze hëllefen, vläicht och déi Suen ze verwende fir dat, wat schonns geschitt ass. Aide humanitaire internationale ass enorm wichteg. Et ass awer net esou, datt d'Gemeng Schëffleng a sengem Gemengerot decidéiert huet, mee datt och eis Associatioun Schëffleng hëlleft decidéiert huet, dësen Subsid, deen d'Gemeng gestëmmt huet, nach eng Kéier ze stabiliséieren. A mir hunn d'Freed, fir Iech 15.000 Euro den Owend mat heem ze ginn. And the second time, I say last but not least, we also have the pleasure to issue a check or donation to the Association Culturelle Turque au Luxembourg, a group and a team that was indefinitely active. Nuray, you and your friends were simply top. Thank you. We believe of 18,500 euros is more than deserved, I, I think so. It is in fact, it, it is in the face of the suffering people a, a small contribution, but I must say it comes by the heart. And I'm convinced that the donations serves its purpose. And we have all the time. We must know, solidarity is a wild, is a worldwide symbol of freedom and and justice. An Zäite vu Krich, mengen ech, ass et wierklech wichteg ze soen, dass d'Solidaritéit e wichtegt Zeechen ass fir Fridden an och Gerechtegkeet. An dofir, ech wëll domadden ophalen, Dir kennt mäi Sproch, dofir solle mir ni ophalen, ëmmer nees unzefänken, Solidaritéit ze weisen an Hëllef do ze schenken, wou et néideg ass, a mir sollen ni ufänken opzehale mat Solidaritéit an Hëllef fir anerer. Dat ass eng Citatioun, déi den Dag Hammarskjöld, de fréieren UNO-Generalsekretär, eng Kéier gesot huet. Ech hu se einfach e bëssen ëmgeännert. Hien huet just gesot, et soll een ni ophalen unzefänken, eppes Guddes ze maachen, an et soll een ni ufänken, eppes net méi gutt ze maachen. Mir héieren sech gutt. Gudden Owend, léif Membere vum Gemengerot, léif Membere vu Schëffleng Hëlleft, Här Buergermeeschter. E grousse, grousse Merci un d'Gemeng fir dës Aluedung. Leider muss ech d'Präsenz vun eisem Direkter, den Här Defense, muss ech entschëllegen. Hien ass krank an dofir konnt en leider den Owend net kommen. Mir sinn immens frou, rëm op d'Ënnerstëtzung vun der Gemeng kënnen ze zielen. Wéi verschiddener vun iech vläicht wëssen, ass d'Gemeng Schëffleng och eis Gemeng, well eis Büroe sinn hei quasi zwee Schrëtt vun der Gemeng fort, an zwar scho säit 2015, also geschwë schonn 8 Joer. An ech mengen, ech kann am Numm vun eiser ganzer Equipe soe schwätzen, wann ech soen, dass mir eis immens wuel hei an der Gemeng fillen. Mir fillen eis wëllkomm an et ass e schéint Gefill. Also e grousse Merci. Dat géing mech och wonneren. Wéi der vläicht och verschiddener vun iech wëssen, feiert SOS Femmes dëst Joer seng 30 Joer schonn. A leider ass eis Aarbecht géint den Honger an der Welt méi wichteg am Fong wéi nach ni. Well déi lescht Joren ass den Honger erëm geklommen, an zwar leiden aktuell 811 Millioune Mënschen un Honger weltwäit. Dat sinn, et kann ee sech vläicht elo net villen an esou enger grousser Zuel virstellen, mee dat ass eng Persoun vun 9, also immens vill. An 80 Prozent vun deene Leit sinn am Fong Baueren, also Ziichter a Fëscher a Landwirter, déi ënner Honger leiden. An dofir ënnerstëtze mir als SOS Faim Baueren aus dem Süden, fir dass si selwer méi nohalteg kënne produzéieren. Mir schaffen, wéi den Här Buergermeeschter scho gesot huet, a verschiddenen afrikanesche Länner, dat virun allem an der Sahelregioun, awer och am Kongo an an Äthiopien. An do schaffe mer mat 23 Partner zesummen, well et kann een net eleng géint den Honger kämpfen, mee mir baséieren eis Aarbecht op Partner dohannen sur place, dat si souwuel Mikrofinanzinstitutiounen wéi och Bauerenorganisatiounen a Mënscherechtsorganisatiounen. An genau, an déi ënnerstëtzen, also duerch déi kënne mer am Ganzen 150.000 Famillen, Baueren an hir Famillen ënnerstëtzen. D'Gemeng huet sech dofir entscheet, ee vun eise Partner am Niger ze ënnerstëtzen, an zwar d'FUCOPRI, dat ass d'Fédération des Unions des Coopératives des Producteurs de Riz. A wéi schonn vum Här Buergermeeschter ënnerstrach, ënnerstëtzen si déi lokal Produktioun vum Räis am Niger, well och am Niger sinn d'Präisser immens an d'Lut gaang an doduerch musse virun allem déi vulnerabel Leit ëmmer méi e groussen Deel vun hirem Revenu fir d'Iessen ausginn an iergendwann geet et einfach net méi duer. An de Räis ass scho säit 50 Joer ëmmer méi e wichtegt Liewensmëttel am Niger ginn, mee e gëtt awer haaptsächlech nach importéiert, an zwar zu 87 Prozent, wat enorm vill ass. An dofir ass de Räis eben och esou ofhängeg vun den internationale Präisser. Also elo mat der Inflatioun spieren d'Nigerianer dat och immens. An dofir ass déi lokal Produktioun eben esou wichteg. An scho lesst Joer an och dëst Joer kënne mir verschidden Aktivitéite vun der Fucoprie ënnerstëtzen. Zum Beispill ënnerstëtze mer do Fraenorganisatiounen, déi de Räis kommerzialiséieren a weiderverschaffen. Da verschidde Formatioune vun de Mataarbechter vun der Fucoprie, zum Beispill am Beräich vum Plaidoyer. Och hu mer lescht Joer zum Beispill e Voyage d'échange finanzéiert, wou se an den Togo gereest sinn, fir do sech zesummen iwwer méi nohalteg Räisproduktionspraktiken auszetauschen. An och organiséiert Fucopri all Joers sou Deeg, wou et ëm eng méi nohalteg Produktioun vum Räis geet. A voilà, da sinn ech och scho bal zum Schluss ukomm. E ganz, ganz grousse Merci un d'Gemeng. Ech, vue que dass mir dëst Joer eis 30 Joer feieren, géinge mir iech och gär alleguerten alueden, de 17 Juni hu mir eng kleng Rencontre, Feier an der Bouneweger Stuff. Also wann der do nach näischt virhutt, kënnt der gär laanscht kommen, fir mat eis e klenges ze drénken an sech e bëssen auszetauschen. An jo, wéi den Här Buergermeeschter och scho gesot huet, dat ass eng aner Saach, op déi mer eis immens freeën, dass d'Ouverture vun eisem Haus hei an der Haaptstrooss zu Schëffleng, dat wäert Terron Gare heeschen. An an deem Haus geet et am Fong ëmmer alles ronderëm d'Transition alimentaire, also wéi kann ech méi nohalteg produzéieren, wéi kann ech méi nohalteg consomméieren, ebe fir d'Ëmwelt ze erhalen a fir dass och jiddweree genuch z'iessen huet. Sou e ganz grousse Merci. Wéi gesot, mir fillen eis hei immens wuel. Merci fir d'Nolauschteren a Merci fir d'Ënnerstëtzung. Monsieur le bourgmestre, Messieurs, Mesdames les échevins, échevines, membres du conseil municipal, les amis de Schiffling Hellef, merci beaucoup pour cette invitation. Merci pour cette chaîne de, de solidarité euh, que vous avez montrée ce soir et, et vous l'avez très très bien dit, monsieur le bourgmestre, euh, en, en parlant de cette solidarité qui fait qu'en fait, ici à Luxembourg, euh, dans, un, dans un petit pays, mais pays plutôt privilégié euh, du monde, ben on, on peut aider, euh, on peut aider en fait des, des gens euh, un peu partout dans le monde. Et on voit qu'effectivement, malheureusement, il y a toujours euh, de, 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 de plus en plus de besoins. Vous avez dit par rapport à la faim dans le monde, euh, MSF, on travaille aussi beaucoup sur la malnutrition des enfants notamment, et qui a, comme vous l'avez dit, explosé, notamment à cause de la guerre en Ukraine, euh, vous l'avez cité. Euh, donc on voit qu'il y a de plus en plus euh, de, de besoins, malheureusement. Mais euh, je crois que il y a ce côté euh, du monde où il y a des problèmes, beaucoup de problèmes, peut-être de plus en plus aussi notamment avec les crises du climat, les guerres qui se déclenchent pour l'eau ou qui vont se déclencher pour différentes choses, mais on peut aussi se réjouir du fait que du coup euh, il y a aussi de la solidarité comme ce soir ici à Chifflange et que en fait euh, grâce euh, à vos dons, à votre travail, à votre euh, volontariat, eh bien vous faites partie de la chaîne euh, qui permet en fait d'aider euh, les personnes qui sont dans le, dans le besoin. Alors MSF, pour présenter MSF euh, rapidement, c'est une association qui a été créée en 1971 euh, en France. Et en 1986, il y a une section qui s'est ouverte ici à, à Luxembourg. Actuellement, il y a 25 sections dans le mouvement euh, MSF dans le monde, mais on travaille dans 80 pays euh, dans, dans le monde. Vous, vous connaissez MSF, c'est donc les médecins sans frontières, c'est essentiellement de l'aide médicale euh, dans les urgences humanitaires, dans les crises comme la Turquie, je vais y revenir, mais aussi des crises oubliées euh, telles que la malnutrition dans certains pays d'Afrique, euh, le sida. Euh, il y a des crises qui ne sont plus euh, dans les médias, mais pour lesquelles on travaille encore. Et la Turquie, donc c'était le, le 6 février, je, je cite de mémoire, hein, 6 of February. Euh, donc il y a eu cette crise terrible, ce tremblement de terre euh, atroce euh, en Turquie et en Syrie. Euh, où nous étions présents. Nous travaillions en Syrie à l'endroit où le, le tremblement de terre s'est déclenché. Et puis nous avons pu, avec des partenaires en Turquie, travailler également euh, de l'autre côté de la frontière, là où il y a eu l'épicentre de, de ce tremblement de terre. Mais nous restons là-bas. Euh, parce qu'on en parle moins maintenant dans les médias, mais il y a toujours, bien entendu, des besoins. Vous l'avez dit, euh, monsieur le bourgmestre, des, millions, des milliers de gens sont morts, des, des centaines de milliers blessés, mais également euh, des centaines de milliers de personnes ont perdu leur, euh, leur maison. Euh, il n'y a plus d'hôpitaux. Donc nous sommes là aussi sur place pour donner une aide médicale et nous sommes toujours encore là. Donc un grand merci à vous tous euh, de, de la part de MSF. Euh, moi, je suis Thomas Kaufmann, le, le directeur général. Excusez-moi, je ne me suis pas présenté. Euh, mais en tout cas, les, les 15 000 euros, c'est une somme énorme, c'est une somme très importante et qui sera vraiment bien, euh, bien euh, dépensée euh, pour ces besoins-là en Turquie. Euh, bien sûr, on ne manquera pas de vous donner des, des nouvelles de notre projet pour que vous puissiez aussi le suivre, euh, puisque c'est bien entendu vos, vos, vos fonds pour ça. Donc encore grand, grand, grand merci. Filmols, merci. Evening, uh, ladies and gentlemen. It's really pleasure to be here all together. I remember it was less than two months ago, I was here down in the meeting room with the Scheffling Helef members. And I, I remember explaining them my idea of the solidarity event, what I intend to organize. And now, within less than two months, My dream came true. Of course, my dream is still continuing. It's like domino effect. It's not like one, one shot and then it's done. No, the impact is so big. Unfortunately, the, the earthquake really uh, caused a big, big, big uh, both material and also uh, the damage on the people. They, so many people, I mean, much more beyond the statistics that you mentioned. 50,000 was much earlier, the very first statistics, and they are not really updating the statistics when it comes to the death toll, unfortunately, not to scare the people. But we know that locally it's more than 100,000 people passed away already because there is no answer to the mobile phones of so many recorded registered phones, mobile phones, there is no answer. So meaning those people no longer living, unfortunately. And the, the living ones, so-called the lucky ones that managed to survive to the earthquake, they are struggling with many other uh, challenges to, to, to stay alive and to hang into life. First of all, they lost everything that they had their homes, their jobs, their, their city, their uh, ecosystem. They don't have anything to hang on. And most of all, they lost their families. Most of the family members are dead. I still feel the goosebumps when I talk, talk it over. And, uh, and it's not really living for them. And the, the conditions that they are trying to hang into life is that the government, and also thanks to so many international organizations and donations sent to Turkey, so many uh, tent towns has been established. But as you can imagine, how can you live uh, for a long time in a tent? You know, we just do it for pleasure, right? For a weekend uh, to go to camping, to stay in a tent for maximum a week or so. But these people now, since February, are living in a tent And those tents are hit by a very severe flooding after the earthquake, after a month. All those tents really damaged with the very severe uh, flooding, and some people also lost their lives because of flooding. And those tents are really not in a uh, living condition, I mean, high standard living condition and um, still hospitals, schools, and all those necessary uh, institutions are missing. The roads, the infrastructure, heating, cooling, you know, the transportation, so many things are destroyed. So it will definitely take long time to reestablish and to make those places livable again. That's why we as ACTL, uh, the Turkish Cultural Association here, are really dedicated to do our best all together, collectively, because at the end we are all human beings. We all have one heart, one life, and what happened over there today can happen to us anytime here. There is no guarantee, especially due to this climate change. All those all these kind of natural disasters can happen anywhere, anytime. So we just have to think as one nation. I'm talking about globally. And uh, this unfortunate disaster to me um, I see it as an opportunity. Why? Because it's really, I mean, Luxembourg in general, also in Schifflange, it's like a melting pot, culturally melting pot that combines so many cultures living all together. Now, that's why I see it as an opportunity to bridge uh, to, to establish bridge between different cultures, you know, to embed to one another more and more and to understand each other more and more and to speak each other's language more and more. I promise, I'm working hard to polish my Luxembourgish, to learn French, and, uh, and we will communicate better soon. We are simply so touched and so happy and uh, we will keep you posted on the projects that we will allocate this donation that we gained through the hard work we did all together. And uh, as an association, uh, we are very selective um, to choose the very right NGOs working on the spot and we are uh, determined to allocate this funding. We already started allocation of uh, earlier donations to certain projects that we know what is happening, which kind of project, by whom, what, where. So we are fully aware of what is happening on the region. So we already started um, supporting a container school It was our very first project, and still we are supporting that project. In the middle of this huge tent town, uh, that accommodates more than 10,000 people, there is only one container school in the middle. And this container school is working 24 hours per day. Meaning different age groups goes to this container school at different time points so that one container can serve to all kids from uh, preschool till the university age. There are thousands of, you know, Turkey is a young population, a young country, I mean, age-wise, the average age. There are lots of youth impacted from the earthquake, and they are just expecting to hang into their life by continuing their education so that it's a mean for them to hang into their life and to return back to their normal. So that's why we thought it's very important for us to investigate on this particular project and we will be very selective to decide on which other projects are very vital at the moment to support, and we will keep you posted so that it will be our collective success, not only me or us, but our collective success. That's why I would like to thank each and every one of you. Grand merci, vielmals merci.